Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Yayınımızğa rus işğaliniñ qarşılıq kününi qayd etemiz ve bu meselege bağışlanğan yayınımıznı devam etemiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışmaqtamız. Ve bizler bu künü yedi yıl evelsi Aqmescitte ötkerilgen böyle bir kütleviy miting, narazılıq aktsiyası aqqında söz yürsetemiz, neler yapıldı, neler yapılmadı o vaqıt ve studiyamızğa kelgen musafirlernen o künü olıp keçken adiselerni ve ne yapılmaq kerek olğanını muzakere etmektemiz. Şimdi belki körgendirsiñiz, musafirimiz İsmet Yüksel, iş adamı, Meclis reisiniñ mesleatçısı. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz, selâm aleyküm. İsmet bey, siz bu 26 fevral künü meydanda bu qızğın merkezinde ediñiz. Evet. Sizde hatırlavlarıñızda ne qaldı? Ne Nasıl is ete ümütler ediñiz? bar edi o zaman? 26-sındaki parlamentodaki aldında olğan mitingde, kütleviy mitingde, elbette ben en önde keteydim. Yalnız onda benim bir vazifem bar edi. İki vazifem. Bir Qırım Haber Agentliginde koordinatörlüğünü yapaydım. Bir de TRT jurnalistini alıp baraydım o vaqıtlarda. Yapqan şeyim şu edi, insanların arasında o gün qoşulğan vaqıtta iki taraftan rus şey fanatikler ve bizim Qırım Tatarların kelgen vaqıtta tam ben ortada qaldım. Ortada qaldım. Şu şeylerim, kaburgalarım, kaburga kemigim onda bir şey oldu. Hemen hemen bir o 15 gün, bir ay geçmedi. Tam arada, arada kaldım. Evet, arada kaldım. Ama ondan evvel başka bir şey yapaydım ben. Jurnalist olğanım için bir kimsenin aklına gelmegen bir şey yaptım. Bu Rusların Sivastopol'dan getirilgen aklınızda olsa bir yani. otobüslerle şeyler geldi şu vakitte. Ben jurnalist kimliğimle onların aldına girip bütün fotoğraflarını çektim onların. Bütün olğan bitken her şeylerini çekip Ya sizge nasıl razılıq berdiler? Şeyinde boynumda fotoğraf aparatı, kolumda kimlik. Ben jurnalistim. Bir de Press-kart. Bir press-kart, bir de Rusça laf etmeyeyim. Türk, ben Türkiye'den geldim. Onun için kirmek gerek dep o vakitte şu gün şu gün çok meraklı bir şey oldu. Bu askerler, Sivastopol'dan kelgen askerler elbette hazırlık yaparlardı. Bizim anda ballar kirgen vakitte Ruslarla birbirine kirgen Çatışma vakitte olğan vaqıt. Çatışma çatışma dep aytmağa tam mümkün degil. Haq arayış demege daha doğru bu. Çünkü bizim Qırım Tatarları yaramay bir şey yapmaydı. Haq araydı, özlerinin haklarını araydı. Çünkü şu vakitte parlamentoda alınacak bir kararda o bizim Qırım Tatarlarının ve Kırım'ın sonu olacak dedi ki öyle de şu oldu. İnşallah tekrar kurtarırız da o Bir başka bir künde mesele. devam ettirdik tekrar Devam et, en konuyu. azından bir devam ettirdik. Şu vakitteki benim yapkan şeyim o ketip o askerlerin körgende doğrusunu aytsam korktum. Çünkü hepsi eğitimli askerler. Sivastopol'dan getirilgen o vakitte şu, o vakitte belki anlamadım ama sonradan otobüsler yanına ketip de fotoğraflarını çekken son anladım ne olganını. Ve ellerinde balaban bir şeyler var idi. Sopalar var idi. Hazırlıklar kelgen, kafalarında kasklar. Bir, ben saydım bir 25-30 adam saydım. Eğer ki bir şey olsa demek ki emir gelse o sopalarla beraber bizim Kırım Tatarların üstüne vuracaklardı. Onun çok balaban kan dökülecekti o şu vakitte. O da Allah şu korçaladı işte. Ne olsa, ne olsa da onlar geri adım attılar ya da yeni planları var idi. Ular Şu vakitte sivil urbadaydı. Yok, sivil urbada değildi. Yeşil, Harbi. yeşil şey Harbi giyilgen, urbada. harbi urbada. Lakin harbi urba ama sarı tüzde. Sarı tüzdeki harbi urbalarda geldi. Şu vakitte ama o olğanda aklınızda olsa Rus taraftarları böyle geldi. Biz vatan millet Kırım deyip yürügen vakitte oldu. Bir yine o en meraklısı ortada aklınızda olsa polisler turaydı. Niçindir? Birdenbire polisler çekildi. Çekildi, sanki asilet sanki böyle bir birbirine vursunlar, kirsinler degen bir öyle bir şey talimat geldi galiba. Öyle bir emir Görevden geldi ki emir çekilgendir, çekildiler. Şu vakitte ben o polislerin çekilgeni de fotoğrafladım. Çok çektim fotoğraf. Polisler çekilgen de ortada koridor boş kaldı. Kırdı birbirlerini insanlar. O vakitte ezilmeler, birbirine kırmeler şu vakitte şu oldu. O vakitte tam ben ortada kaldım ben şu vakitte. Siz bu olğan vaqiaları deysiz de TRT telekanalında canlı yayında köstergen ediniz. Türkiye'de bu olğan vaqialarğa nasıl seslendiler? Ya Türkiye'deki e, olğan vaqialarğa tabii tek Türkiye'de değil, bütün dünyada çok meraklı. Çünkü e, bütün tek gündem o, o idi. E, TRT'de bizim e, o ikinci gün ikinci gün çok meraklı bir şey oldu. İkinci gün TRT'de tam canlı yayında e, Gönül Şamil kızıyla e, TRT Türkiye'den gelgen TRT'den e, e, Gönül'le beraber bir e, program yapaydık. Şu vakte tam canlı efir, efir vaktinde e, yine aklınızda olsa e, ikinci gün yine toplandı, miting oldu. Polisler duralar parlamentonun etrafında. Evet. Bu yeşil e, şu urbalı adamlar işte ne olsa da haydutlar şeyin parlamentonun içindeler, içinde duralar. İnsanlar e, Rus bayrakları insanlar toplanmaya başlandı, geldi. Barikatlar e, yıkıldı ve içeri girdiler. Polisler çek, çetke çekildiler aslında. İkinci günden bahseden bunu ben. İkinci gün. Hı hı. Şu vakitte biz tam şu vakitte canlı efir dedik. E, birbirimize röportaj yapaydık. E, anlataydık ne oldu, tünel ne oldu, bugün ne oldu. Şu vakitte bir TRT canlı canlı olarak bunu göstergendi. Şey kırgenlerini. Hı hı. Şeylerini. Sizce niçin böyle Ukrayna askerleri, demek bu polis hadimleri olsun, mahsus hizmetleri olsun böyle hain çıktılar? Böyle SBU alsak 95 faizi Ruslar tarafına keçti. Böyle devletinin suverenitetini saqlamaq kerek olğan insanlar. Ee, Şimdi Şevket Bey, e, evet siz de bilirsiniz bunu, herkes de bile. Bu Yanukovic'in e, yapkan faaliyetleri, e, Ukrayna'daki algan faaliyetleri Kırım Kırım'ın içinde milliyetçi Ukraynalıları ve Kırım Tatarlarını boşaltmakta. Onların bir asilet bir şeyi var idi. Şimdi bir de burada e, Ukrayna'nın en balaban hatası şöyle bir şey durum var idi. Rus Ruslar bunların agaları, e, soyları, Kardeş sopları, halkları. kardeşleri hiç vakit e, buradaki Kırımlara tiymez, Ukrayna'ya tiymez bir şey olmaz der. Ona göre hiçbir hazırlık yapmadılar. Ama Rusya bunun hazırlığını yaptı. E, her, her vakit hazırlık yaptı. Ne yaptı? Sivastopol'da pasaportlarını darkattı. İnsanlara e, insanlara e, pasaportlarını verip öz vatandaşlarını yapmaya E, tırıştılar. nefakacılarını keçirip yerleştirdi. Ya bunun zaten biz bu, bu şey Gürcistan'daki e, bu Rusya'nın işgalinden sonra 2008 senesi. 2008 senesinde e, asıl e, Kırım'daki Kırım'da yapılacak bir harekatın provasıydı. E, yine o vakitlerde biz Kırım Haber Agentliği'nde buna uşağın çok haberler yapkandık. Yani dünya çok dikkat etmiydi ama Gürcistan'dan sonra hatta Mustafa Aga'nın böyle bir röportajı vardı. Bizge vergen bir röportajı. E, Gürcistan'a kirgen vakitte Abazya'ya kirgen vakitte çok uğraştılar ama Kırım'da kirmeler hiç kıyın olmayacak. 15 dakika içinde Sivastopol'dan Akyar'dan çıkıp Akmeş'te kelimeleri en çok olsun yarım saat duracak sürer. Onun için tedbirini almak gerekli. Vakti her vakit o şey bunu e, uyaraydık, e, anlataydık. Şunı soramağa işte TRT Avaz jurnalisti olaraq bir çoq faaliyet yürsettiñiz o vaqıtları. Türkiyeniñ buna reaktsiyasına o vaqıt nasıl qıymet kese ediñiz? Yani yeterli edimi siziñ fikiriñizce? Bana göre yeterli değildi. Nasıl Bana göre olmalı yeterli edi? değildi. Şöyle yeterli değildi. Şimdi e, Türkiye'deki maalesef e, yani bunu e, maalesef de paytam yazık ki e, yeteri kadar e, bir Kırım Kırım'ı e, anlatıp olamayız Türkiye kamuoyuna. Kırım anlatıp olamayız. Yani Kırım'da evet tek meraklısı Türk dünyasına meraklı olan insanlar bile ve e, Kırım'ı e, bu, bu Kırım'a biraz bir parça soy sopu Kırım Tatarları hatta Kırım Tatarların içinde bile Kırım'ın ne olduğunu bilmeyen insanlar var. Türkiye'ye kesseniz sorarsanız Kırım'ın haritada yerini göstermeyecek insanlar var. Men Sorarsanız hatırlayım öyle bir sorav keçirilgen Evet, edi. sorarsanız Kırım nerede deseniz Özbekistan yanında, Kırgızistan yanında degen insanlar var. Mana Hatta bir kere men Türkiyede işte qaydan siz deyler, menem Qırımdan dey. Qayda Qırım, Sibiryada mı? Kafkasyada mı? evet bu çok böyle bunu buna uşağan çok şeyler Evet, şey olabilir. Olabilir. Yani bunu öncelikli olarak birinci Türkiye'deki Türkiye'deki vatandaşlarımızın diğer e, bu işte ilgisi olmayan insanları bu meseleye celp etmek için yakşı anlatmak gerekmiş. Kırım'ın bizim davamız ne? Kırım'da Kırım'da ne ola ne bite? Tarihinden başlap e, şimdiki mevcut durumu her şeyi çok iyi anlatmak gerekmiş. Bu da neyle olur? Doğrusunu söylersem medya ile olur. Medyanın medyanın güçlenmesiyle olur. Eğer medya zayıfsa bizim tek silahımız şu andaki e, yapacağımız da şimdi onu da belki soracaksınız bana. Ne yapmak gerek soracaksan ben sormadan ben aytayım. E, ne yapmak gerek olgan degen vakitte kesinlikle medyamızı güçlendirmek gerekmiş. Şimdi sosyal medya medyada daha güçlü olmak gerekmiş. Propagandalarımızı e, çok daha yakşı yapmalıyız. İnsanlara Kırım'ı öğretmeliyiz. Bizim davamız ne? Biz haklı Haqiqat davamızı tarqatmaq, evet. Bizim haklı davamızda biz çünkü biz, biz bu, bu davada biz haklıyız. Yani biz haksız değilmiz. Yıllar şey asırlar boyunca bizim topraklarımız işgal edilmiş, alınmış. Ruslar her vaqıt can ne vaqıt isterse kelgen. Bu ne olğan? Kelgen e, Rus e, çarlar olğan, çar kelgen. E, komünistler olğan, kelgen sürgün yapqan. Geldi federasyon dep çıqtılar, geldiler yine yaptılar. Hiç, hiç vaqıtta zihniyet değişmedi. Yani Rusya'nın bu yayılmacı politikası önce öncelikle Kırım'dan başladı. Kırım'ı. Kırım e, Türk dünyası için çok kıymetli bir şey, e, bir bölge. O, şunun için yine sualinize birinci sualinize qaytqan vaqıtta yine e, üstüne basıp aytam. Birinci yapılacak işler yahşı propaganda sosyal medyadan, bizim mevcut medyalarımızdan ve güzel anlatmak gerekmiş. Biz burada e, medyada çıkan vakitte öz özümüzge değil de e, daha başka Çevirecek insanlara diye. da anlatma, anlatmak gerekmiş. Ya, e, bu şeyin benim düşüncem böyle. Ve asıl da Türkiye'de yaşağan qırımtatarlar diasporamız, olar Qırım meselesinen meraqlanalarmı ya da olar içün de Qırım, bilemiz, türkler demek, e, bileler Qırım olğanını, qırımtatarlar anda yaşağan qırımtatarlar. Şimdi e, şöyle e, aytmağa mümkün bunu e, birkaç parça parçağa bölmek gerek. Şimdi ben bu e, 1990 90'dan beri 90 hatta 89 90'dan beri bu Kırım Tatar Milli Davası'nın içinde olan bir insanım. Derneklerin hepsi bütün genel, genel merkezde Ankara Genel Merkezi'nin her bir kadrosunda yaşlığım onda geçti. Çalışıp geldik. Yaptık. O vakitlerde bakkan vakitte şimdiki şimdiki zamana bakkanda evet daha da e, Kırım meselesi bizim diasporanın aklına daha da oturdu. Çünkü e, 50'ye yakın bir derneğimiz var. Derneklerimiz var ama yine derneklerimiz yine de aktif değiller. Yani e, Kırım'a yardımı sadece Kurban Bayramı'nda kurban e, ibermege, ibermekten ibaret saygan derneklerimiz var. Sevap qazanmaq içün. Sevap kazanmak için yaparlar. Ama öyle değil. Yani burada bir vatan var. Ve, ve burada bir mücadele var. Burada bir milli hareket var. Eğer herkes e, bunu eğer Türkiye'deki derneklerimiz, e, diasporadaki derneklerimiz bunu milli hareket olarak görürlerse daha faydası olur ve daha fazla insan koşulur. Ve mına Türkiyede yaşağan vatandaşlarımız aqqında aytsam, biz keçken afta Celâl beynen laf etken edik, Zafer Karataynen laf etken edik. Böyle bir ğaye teklif etken edi, men deyim, bizler Qırımda ruslarnıñ sayısına köre pek azmız. Demek, ruslar olarnı ketirip yerleştire, yerleştire, bizler on bala doğsaq bile, olarnıñ sayısına yetmeycemiz. Çünki olar ketip köçürip, köçürip yerleştirecekler. Türkiyede çoq vatandaşlarımız yaşay. Olar Qırıma köçmege, demek, vaziyet deñişse, köçmege azırlarmı, yoqmı? Ya da olar endi Qırımnen iç te alâqaları yoq da, Türkiyege alışıp, endi anda qalıp yerleşip, demek, olarnıñ vatanı anda da şimdi. Yani doğrusunu aytsam, e, doğrusunu aytacaq olsam, e, bizim beklegenimiz gibi Türkiye'den Kırım'a e, köçüvler olmaz. Ama gelmek isteyen çok insan insanlar var. Bu yine yine bizim yapacağımız propaganda yine milli hareketi milli hareketi yahşı e, insanlara anlatıp özellikle yaş nesilge güzel anlatıp onları Kırım'a celp etmek olabilir. İnşallah önce Kırım'ı kurtararak Kırım kurtulsun. Ondan sonra herhalde böyle bir şey de yapılabilir. Şu Kırım'ın işgalinin bir e, en bir çok yaramay bir şey ama bu diasporadaki bizim insanlara bir faydası en azından Kırım'ın ne olduğunu belki de bilmeyen insanlara şey öğretmiş olduk. En azından kendi Kırım Tatarlarımızla. Bu da yaramay bir şeyin e, en yaxşı tarafı dep düşünem. Siziñ fikiriñizce, mına biz endi qaç yıldan berli bizim aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi içün Ukraina ükümetinden talaplarımızda bulunamız ki, buña aqqımız bar. Yani milliy muhtariyet meselesi, tamır halqlar meselesi, status meselesi ve ilâhre. Nasıl tüşünesiz, Türkiye ükümet seviyesinde bu meselelerni añlasa, açıqlasa ükümetke, Ukraina ükümetini bunı Türkiye olaraq talap etse, ükümetten, Ukraina ükümetinden bir tesiri olurmı aslında, imkân barmı bunı yapmağa? Yani bunu şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkililer elbette nasıl düşünür, nasıl yapar onu mutlaka Türkiye'nin bir e, Kırım politikası var. E, ne olğanda? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Kırım'ın işgalinin birinci günden beri Kırım'ın işgalini kabul etmedi. Her vakitte bunu Cumhurbaşkanlığı seviyesinde olsun, Dışişleri Bakanlığı seviyesinde olsun her vakit ayttılar. Biz bunu işgali kabul etmeyimiz de ayttılar. Ama Ukrayna müstakil, bağımsız bir ülke ve Türkiye ile ilişkileri pek yaxşı. Türkiye Türkiye Ukrayna'nın iç işlerine elbette müdahale edip olamaz ama tek tavsiyelerde bulunabilir. Ama o tabii ki bu devlet aralarının iki arasındaki görüşmeler şey, seviyesinde olabilir. Türkiye ve Ukrayna'nın dediğim gibi e, şu andaki son vakitlerde gerek ticaret olsun işte gerek de e, politika taraftan olsun çok yakınlar. Pek ya, güzel e, gelişmeler var. İşte bu milli savunma e, anlaşmaları e, kete. Ve Ukrayna'nın Ukrayna'nın yahşı dostu Türkiye. E, elbette ki Türkiye'nin tavsiyelerini dinleyebilir ama bunu e, baskıcı bir şeyle yap olamaz. Türkiye'de böyle bir şey asla yapmaz. E, bu çünkü iki ayrı ülke. Biz mına dört köznen Ukraina ükümetinden bekleymiz, demek, bizlerimizni, aq-uquqlarımıznı tanıycaqlar, bizge kelişken qanunlarnı qabul etecekler, amma ne içündir mına 30 yıldan berli böyle vaziyet sürülmekte. Bizler bu vaziyette ne yapa bilemiz? Mına qırımtatarlar öz başına qalalar, demek, ükümet tarafından iç bir yardım yoq, tek söznen, e, biz sizge qol tutamız, amma bir de bir areket yoqtır bu vaziyette. Evet, bu qıyın bir sual ve her vaqıt, her gün birbirimize sor, sorğan sualimiz. Yani Ukrayna e, nasıl daha bizge daha fazla yardım etebilir, ne, ne yapmağa gerek ama ben şöyle düşünüyorum. Bu meseleye de yine de e, biz bizge özümüzden başka yine yardım edecek e, insanlar yok. Biz yine birlik beraberliğimizi korursak, biz burada yine birlik bir, bir yumruk olursak yani bir ufak bir e, halk olsak da bir yumruk olursak bu Ukrayna'da istegenimizi yaptırabiliriz. Şimdi şimdi Ukrayna e, her vakit bu e, bizge vermek istegenlerge istegen bizim istegenlerimizni e, her vakit öteley. Yani vaktinde vermeyi, vermek istemeyi. Elbette onu değiliz ki özüne göre bir siyaseti vardır, bir politikası vardır ama biz soğuk yine, bakar soğuk bakar, soğuk bakarlar. Gerçekten de öyle. 7 yıldır çok şeyler bekliyoruz biz Ukrayna'dan. Çünkü biz biz aytamız her vakit her şeyde Kırım e, Ukrayna'nın bir parçası. Hı hı. Biz biz de burada yaşayan e, Kırım'da yaşayan insanlar da Ukrayna'nın vatandaşları. İstey istemey bu devletin Bu vatandaşları. devletin vatandaşıyız. Onlar, onun için onlar bizim qorçalamak, bizim isteklerimizi yerine getirmek borçlular. O Kırım'ın, Ukrayna'nın toprağı, toprağını bir şekilde ne olursa olsun işgalden kurtulmak gerekler. Kurtulması gerek. Bunu da Ukrayna halkı e, yine Ukrayna halkına da güzel anlatmak gerek biz. Aynı biraz evvel verdiğim misalden örnek Türkiye'deki e, misal, misalden Ukrayna halkına da vermek gerek. Bu da yaşayımız, köremiz. Birçok Ukraynalı, Ukraynalı vatandaş Kırım'daki asıl işgalin ne olduğunu bile, bilmeyen Ukraynalı var. Doğru. Olar içün pek uzaq. Çok uzak, çok uzaklar. Yani an, anlap olamaylar. Niçin? Niçin, e, niçin Kırım'ı kurtaracaklar bunlar? Ve Kırım'ı sadece Ukraynalı şöyle köre. Ee, ya pek güzeldi. Çok Ukraynalı laf etemiz. Her vakit laf etemiz. Ya Kırım çok güzeldi. Bir yazda biz denizge keteydik, plaja keteydik. Şimdi ketmege yer kalmadı. Bu Kırım'ın Ya da anlayışı buna Türkiye'ye ibaret. mecburlar barmağa. Evet, ya da Türkiye'ye mecburlar varmağa. Tek anlat, anlagan meseleleri bu. Ama evet hepsi de ayıp olamam. Ama çok Ukraynalılar böyle düşüne. Böyle düşüngen bir Ukrayna olgan vakitte devletin de tabii ki nasıl düşüngenini e, orta, ortaya çıkar. İnsanlarnıñ tüşünceleri Evet. kibi ki, anda da devlette de bu insanlar. Doğru. Doğru. Çoq sağ oluñız, İsmet Siz bey, sağ olun, çoq sağ olun. studiyamızğa kelip suallerimizge cevap bergeniñiz Allah içün. razı olsun. İsmet Yüksel iş adamı studiyamıznıñ musafiri edi. Teşekkürler. Sayğılı dostlar, biz ise yekünlemeymiz marafonımıznı, bir qaç saniyeden soñra devam Evet, etecekmiz. başqa musafirimiz olacaq ve yayınımıznı devam etecekmiz. Körüşkence, Körüşkence. ATRden ayırılmañız.